яланхи йӗркепе иртет. Апла пулсан ҫак конкурса паян чӑваш пикисен чӑвашла таса та ҫепӗҫ чӗлхепе калаҫмалла. Тӑван чӑваш культурине, историне, хамӑр тӑван халӑхӑн историне, йӑла-йӗркине аван пӗлсе кулленхи пурнӑҫра усӑ кӑтартусене кӑтартса памалла. 2015 Тракьен пики кам пулассине яланхи пекех уяв каҫӗн вӗҫӗнче пӗлетпӗр. Халӗ вара конкурс программине пуҫлама та вӑхӑт ҫитрӗ. Апла пулсан кӗтсе илер-ха, туссем, пирӗн илӗртӳллӗ пикесене. 2015 ҫулхи чипер Трак ен пикисене! Сцена ҫине район администрацийӗн пуҫлӑхне Андрей Владимирович Шестакова йыхравлатпӑр. Трак ен пики 2015 конкурсӑн жюри председательне, район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне, вӗрентӳ пайӗн ертӳҫине Алексей Иванович Васильева чӗнетпӗр. Тата республикӑра иртнӗ Чӑваш пики икӗпинте вунпа конкурса хутшӑнса Ҫепӗҫ пике номинаци титула ҫӗнсе илме пултарнӑ пикене Мария Козловӑна хӑпарма ыйтатпӑр. Кӗнекаҫ малтанах ертсе пыракансем пире вырӑнтан пин чипер Тракин пикисене нумайрах пӑхма вӑхӑт параҫҫӗ пуль тенӗччӗ. Сцена ҫине сразу кӑларчӗҫ. Пурне те хавас курма паян пирӗн ҫак культура керменӗнче чӑнахах та Тракин пики конкурс илӗртӳлӗхӗпе ӳссе пырать, интересӗпе ӳссе пырать. Тӗлӗнмелле хитрепин Тракин пикисем черетлӗ конкурсра наверное, ҫухалса кайрӑм, ҫавӑнпа кала, пӑхӑнчӗ мар Вӗсене пурне те, вӗсене пурне те паян вӗсен ӑсталӑхне, ӑс-тӑнне кӑтартмасене те, жюри членӗсене, куракансене хӑвӑрӑн хитрелӗхпе, хӑвӑрӑн пултарулӑхпа савӑнтарма сӗнетӗп. Залта ларакан пирӗн чипер хӗрсене, хӗрарӑмсене иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Сире пурне те паянхи пек яланах чипер, хитре, сӑпайлӑ, илӗртӳллӗ пулма сӗнетӗп. Арҫынсене пире яланах пысӑк ӗҫсем тума, пысӑк ҫитӗнӳсем тума хистесе пыма сӗнетӗп. Пурне те иртнӗ уяв ячӗпе пикесене тепӗр хут ӑнӑҫу паянхи конкурсра. Ыркаҫ пултӑр пухӑннисене, ыркаҫ пултӑр Тракен пикисене. Эпир ӗнтӗ темиҫе кун каялла Тракен каччине ирттертӗмӗр. Тракен пикисем ӗнтӗ хӑйсен конкурсӗнче Тракен каччисенчен маттуртарах пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн конкурссем те пӗр пеклӗрех пек туйӑнчӗ. Тракен шанас килет, Тракен пикисем пирӗн Тракен каччинчен апат-ҫимӗҫ тутлӑрах та, илемлӗрех те хатӗрлеҫҫӗ пуль тетӗп ӗнтӗ. Эп ӑна жюри председатель пек калатӑп. Иртнӗ те пирӗн Тракен каччи эпир жюрисем пире ҫакна ҫитнӗ ҫӗре уже пӗҫерсе пачӗҫ сан пек. Вот. Ҫавӑнпа та сире Тракен пикисене ӑнӑҫу сунатӑп. Паян эсир кунта хӑвсамӑра конкурс иртнӗ хыҫҫӑн хӑвсамӑра хӑвсамӑр каламалла пултӑр. Эпӗ паян лайӑх хутшӑнтӑм тесе. Ыркаҫ. пултӑр хаклӑ куракансем тата конкурса хутшӑнакансем. Пӗрремӗшӗнчен те ҫакӑнта ларакан асаннесене, аннесене, хӗрсемпе пӗчӗк хӗрачасене иртсе кайнӑ пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Яланах паянхи пек хитре те ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Пикесене вара эпӗ ӑнӑҫу сунатӑп. Тархасшӑн вӑтанса ан тӑрӑр, сцена ҫинче хӑвӑр пултарулӑха кӑтартӑр. Тавах! Трак пики конкурса пуҫланӑ май жюри членӗсемпе паллаштаратпӑр. Алексей Иванович Васильев, район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ пайӗн ертӳҫи, жюри председателӗ. Павел Сергеевич Моисеев, суд представитель районти пай ертӳҫи. Республикӑра иртнӗ Чӑваш пикин икӗ 14 конкурса Ҫепӗҫ пике номинаци титула ҫӗнсе илнӗ пике Мария Козлова. Арсентьев Николай Петрович, Трак Ен каччи икӗ 1015. Христофоров Андрей Юрьевич, Красноармейский район депутачӗсен пухӑвӗн ҫамрӑксен палатин председателӗн ҫумӗ. Лаврентьев Андрей Валентинович, спорт шкулӗ директорӗ. Халӗ вара конкурсанткӑсемпе те паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер те паллашар паянхи пикесемпе. Пӗрремӗш номерлӗ пике Александра Яковлева, Красноармейски иккӗмӗш вӑтам шкул. Иккӗмӗш номерлӗ пике Анна Васильева, Упи вӑтам шкулӗ. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Анастасия Кириллова, Чатук ял тӑрӑхӗ. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пике Валентина Иванова, Трак вӑтам шкулӗ. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике Светлана Леонтьева, Трак вӑтам шкулӗ. Улттӑмӗш номерлӗ пике Ксения Иванова, Мӑн шкул, Мешетме ял тӑрӑхӗ. Ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Анна Кузьмина, Карай ял тӑрӑхӗ. Саккӑрмӗш номерлӗ пике Маргарита Гаврилова, Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗ. Саккӑрмӗш номерлӗ пике Тихонова Светлана, Пикшик вӑтам шкулӗ. Акӑ вӗсем пирӗн илемлӗ те чипер, маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен те сӑпайлӑ, чӑн трак пикисем. Тӑвӑлан алӑ ҫупатпӑр, чи маттур та чи пултаруллӑ, илемлӗ те сӑпай Трак Ен пикисене. Пирӗн сумлӑ жюри членӗсем паян пикесем хушшинче яланхи пекех чи-чи илемлине, чи-чи пултаруллине, чи-чи сӑпайлине тата ӑслӑ-тӑнлине суйласа илсе Трак Ен пики 2015 ятне парӗҫ. Пӗрремӗш конкурса пуҫлатпӑр. Паллашу конкурсӗ хӗрсем хӑйсемпе паллаштарни. Курав пуҫланиччен асӑрхаттарса хӑварма ирӗк парсамӑр. Кашни хӗрӗ валли шӑп та виҫӗ минут ҫеҫ уйӑрса панӑ. Енчен те уйӑрса панӑ вӑхӑтран тухса кайсан, шел пулин те, микрофон сӳнет, музыки вара чарӑнса ларать. Халӗ сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ пике тухать. Тархасшӑн, кӗтсе илӗр! Сирӗн умра пӗрремӗш номерлӗ пике Александра Яковлева. Пурне те ырӑ каҫ пултӑр. Эпӗ Яковлева Александра, Красноармейски шкулӗн 11-мӗш класӗнче вӗренетӗп. Халӗ эпӗ сире хампа паллаштарасшӑн, тархасшӑн. Акӑ манӑн мӑнук Яковлева Александра Петровна, манӑн вунӑ мӑнук. Сашенька вӗсенчен чи асли, чи пултарулли. Вӑл Тусайри Яковлевсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Эпӗ Сашенькӑна ӗҫчен, хаваслӑ, тарават пулма вӗрентнӗ. Сашенька ашшӗ-амӑшӗн тӗрекӗ. Пушӑ вӑхӑтра Саша мана уйра, пахчара, кил-ҫуртра пулӑшать. Ҫуллахи вӑхӑтра эпир ҫемйипе вӑрмана, шыва кӗме, ҫырла татма ҫӳретпӗр. Хӗллехи вӑхӑтра ҫунашкапа, йӗлтӗрпе, конькипе ярӑнатпӑр. Саша ташша юрра та ӑста, апат-ҫимӗҫ пӗҫерме те юратать, чӗрӗ ҫӗвӗ тума та пултарать. Пур енчен те пултаруллӑ ман Сашенька мӑнук. Яковлева Александра шкулти чи активлӑ ачасенчен пӗри. Вӑл Яковлев хунавӗсем ятлӑ обществӑлла организаци ертӳҫи, пуҫаруллӑ та тӑрӑшуллӑ вӗрентекен. Ырӑ каҫ пултӑр. Эпӗ Маргарита Гаврилова. Тӑхӑрман ҫулта чӳк уйӑхӗнче Танӑш ялӗнче Гавриловсен ҫемйинче ҫӗнӗ кайӑк ҫуралать. Ӑна Маргарита тесе ят параҫҫӗ. Манӑн та ытти ачасен пекех аттепе анне пур. Вӗсем пӗр-пӗрне куҫпа сӑнаса, чун-чӗререн савса пӗрлешнӗ. Ҫав юратӑвӑн тӗпренчӗкӗ эпӗ ҫуралнӑ. Анне хӑй кӑкӑрӗн ӑшӑ сӗчӗпе мана тӗрек панӑ. Атте вара кӑмӑллӑ куҫӗпе ӑшшӑн ҫупӑрланӑ. Ҫулталӑка ҫитсен пӗрремӗш утӑм тума пулӑшнӑ. Калаҫма вӑхӑт ҫитсен чӗкеҫ чӗлхине пилленӗ. Ача пахчине ҫӳреме пуҫласан манӑн кашни ӳсӗмшӗн савӑннӑ. Мана татах та ӑслӑрах, илемлӗрех тӑвасшӑн ҫунаҫҫӗ вӗсем. Шкул ҫулне ҫитсен ӑслӑ, тӑнлӑ ҫын пулма вӗрентнӗ вӗсем мана. Аттепе аннене питӗ юрататӑп. Эпӗ вӗсемшӗн чи юратни, чи савни, чи хитри. Эпӗ вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Пушӑ вӑхӑтра культура центрӗнче тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнатӑп, вӗсене ертсе пыратӑп. Поэтсенчен Юрий Сементере килӗштеретӗп, артистсенчен вара Виталий Петрова. Паянхи конкурса хутшӑнма питӗ кӑмӑллӑ. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Тихонова Светлана кӗтсе илӗр. Ҫӗр ӗҫченӗн пикинчен Тихонова Светланӑран йышӑнса илсемӗр ҫӗр чӑмӑрӗ пек анлӑ, уйӑх пек ҫутӑ, хӗвел пек ӑшӑ, ҫаран ҫинчи чечек пек илемлӗ, ҫӑлкуҫсенчен юхса выртакан шыв пек тӑрӑ, ылтӑн вӗлле хурчӗн пылӗ пек пылак, кӑкӑра шӗкӗрӗн сӑмсана кӑтӑклантаракан ырӑ шӑршиллӗ ӑшӑ салам. Манӑн атте Тихонов Геннадий Никифорович хӑй тӗллӗн ӗҫлекен предприниматель пулнӑ май эпӗ уй-хиртех ӳснӗ теме пулать. Маншӑн эпир пӗрле купӑста лартнӑ Просвета икӗ юр лартать тата пире те пулӑшма кӗрет. Тени илтме чӑнах та кӑмӑллӑ. Анне пире кунӗ-ҫӗрӗн ӗҫлекен ача ҫитӗнет. Пысӑк пулас пулсан ӗҫлемелле, анчах йывӑр йӑтмалла мар, тесе ӑс паратчӗ. Ҫавӑнпах пуль ӗнтӗ шӑллӑмпа иксӗмӗр пӗр ӗҫрен те пурӑнман. Ӗне хӳрине тӑма чун пулас темен. Уроксем хыҫҫӑн Красноармейски ача-пӑча ӳнер шкулӗнчен тухма пӗлмен. Эсир манпа килӗшетӗр пуль тетӗп, ҫӗре хӗвел илемлетет, ҫынна ӗҫ. Пирӗн килте кашни хӑйӗн бизнесӗ пулнӑран эпӗ иккӗмӗш ҫул чечек калчисем ҫитеретӗп. Кӑҫал вӗсен ассортиментне вунпилӗке ҫитертӗм. Ӗҫе лайӑх туни хамах тӑни эпӗ 2009 ҫулта республикӑри Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ фестивальте хам ҫырнӑ сӑвва илемлӗ вуласа Гран-при Пӗтӗм Раҫҫейри ача-пӑча центрне Акӑлка канма кайма путевка ҫӗнтерсен пит лайӑх ӑнланнӑччӗ. Тӗрӗсех каланӑ, тӑрӑшакан тӑрӑлса юлмастех. Эпӗ Пӗтӗм Раҫҫейри Ура каникулы конкурса хутшӑнса иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ҫитес вӑхӑтрах ман сӑнӳкерчӗкпе минтер тухмалла. Сӑнарӑм СМИре пулни Пикшик вӑтам шкулӗнче Сунтал ятлӑ илемлӗ сӑмахлӑ ҫинче вӑй хурса тӑрӑшнин ҫимӗҫӗ. Йывӑҫ тымарӗпе ҫирӗп, этем сывлӑхӗпе теҫҫӗ. Хӗлле хускану ҫукран эпӗ йӗлтӗр спорчӗпе туслашрӑм. Пӗчӗклех аттен йӗлтӗр патьютне ҫӑматӑпа тӑхӑнса ярӑннине астӑватӑп. Выртан каска мӑкалнӑ, ҫӳрен каска якалнӑ. Тенне шута илсе май килнӗ курса ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Тӑван халӑхӑмра усӑллӑ ҫын пуласчӗ тетӗп. Ку таранччен аталанма пулӑшнӑ мӗнпур ырӑ ҫынна чун-чӗререн тав тӑватӑп. Пурӑнма ӑс-тӑн панишӗн, ҫын пулмашкӑн вӗрентнишӗн тавтапуҫ сире пурне те чӗререн. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупса пирӗн пултаруллӑ пикесене тав сӑмахӗ калар-ха. Пулӑшу конкурсӗ вӗҫленчӗ. Халӗ вара иккӗмӗш конкурс пуҫлатпӑр. Ӑс-тӑн конкурсӗ. Апла пулсан ӑс-хакӑл пушӑ тупӑшӑвӗ е ыйту-хурав конкурсӗ. Чипер пикесем ман алран хӑвӑра валли ыйтусем илетӗр те ҫав ыйтӑва пурне те илтмелле вуласа паратӑр. Тата тӑхтаса тӑмасӑрах ҫав ыйту ҫине хурав паратӑр. Тархасшӑн ыйтусене илсе тухма ыйтатпӑр. Красноармейскинчи Ҫӗнтерӳ паркне хӑҫан уҫнӑ? Красноармейскинчи Ҫӗнтерӳ паркне 2005 ҫулта уҫнӑ. Ӑна Красноармейски районӗн тава тивӗҫлӗ ветеранӗ Прохоров Михаил Прохорович тӑрӑшнипе уҫнӑ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ тата чӑваш алфавитне йӗркелекенӗ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ тата чӑваш алфавитне йӗркелекенӗ вӑл Иван Яковлевич Яковлев. Пирӗн районтан тухнӑ чӑваш халӑх поэчӗ хӑш ялта ҫуралнӑ миҫемӗш ҫулта? Пирӗн районтан тухнӑ чӑваш халӑх поэчӗ вӑл Юрий Семенович Сементер. Питӗ тӑхӑр 41 ҫулта ҫуралнӑ Танӑш ялӗнче. Чӑваш Ен хулисене асӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка. Тавах. Пирӗн районта миҫе ял тата миҫе ял тӑрӑхӗ. Пирӗн ял районта 89 ял тата тӑхӑр ял тӑрӑхӗ. Константин Васильевич Иванов кам тата ӑҫта ҫуралнӑ? Константин Васильевич Иванов чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи. Вӑл Пушкӑрт Республикин Слакпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Районти тӗп библиотекӑна йӗркеленӗренпе миҫе ҫул? Районти тӗп библиотекӑна 1945 ҫулта йӗркеленӗ. Халӗ ӑна 80 ҫул ҫитрӗ. Уйӑх ячӗсене чӑвашла каласа тухӑр. Январь, кӑрлач, февраль, нарӑс, март, пуш, апрель, ака, май, ҫу, июнь, ҫурла, ҫӗртме, июль, утӑ, август, ҫӗртме, сентябрь, авӑн, октябрь, юпа, ноябрь, чӳк. Декабрь, раштав. 2015 ҫул литература ҫулталӑкӗ. Тата мӗнле пулӑмсемпе паллӑ ҫак ҫул? 125 ҫул Константин Иванов тултарать. 80 ҫул район йӗркеленни. 70 ҫул Аслӑ Отечество вӑрҫӑра ҫӗнтерни. Жюри членӗ пӗтӗмлетӳ тунӑ вӑхӑтра сцена ҫине Анатолий Алексеева чӗнетпӗр. Юра, сан ятупа. Трак ен хитре пикисене юратса тата ыр сунса юрӑ парни. юрлама та, ташлама та питӗ ӑста, чӑннипех те пултаруллӑ. Ҫавна та ку хутӗнче те кӑтартса параҫҫӗ. Ку конкурсра хӗрсем валли 3 минут уйӑрса панӑ. Мӗнех, конкурса пуҫлатпӑр. Шӑпа янипе килӗшӳллӗн пӗрремӗш номерлӗ пике пуҫлать. Тархасшӑн кӗтсе илӗр. Иккӗмӗш номерлӗ пике кӗтсе илӗр! Василий Давыдов Анатри асран тухмастӑн ӗмӗрне. Эх, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, эс пире ҫуратан, ӳстерен, ӑшӑтатӑн чуна-чӗрене. Ҫук санран ҫывӑх ҫын тӗнчере. Пире эс вӗрентен, ӑс паран, эпир лайӑх пулсан савӑнан. Ҫунатсем ҫитӗнсен, вӑй пухсан, инҫе, вӑрӑм ҫула ӑсатан. Йывӑр вӑхӑт килсен пурнӑҫра ачусемшӗн ҫунса хыпӑнан. Вӑрттӑн, эпир сисмен хушӑран, эс мӑнтарӑн, куҫҫуль юхтаран. Эх, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, эс тухмастӑн асран ӗмӗрне. Йышӑнсан ачусен парнине, манӑҫми чун-чӗре юррине. Анне-аннеҫӗм, юратап сана, Кашнинче куратӑп ӑшӑ кӑмӑлна. Арӑмла сӗтемен манӑн ҫӳҫсене, ӑшӑна. see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Сцена ҫине пилӗкмӗш номерлӗ пике тухать. Эпӗ сӑвӑсем ҫырма юрататӑп. Халӗ сире хамӑн пӗр сӑвӑна каласа парасшӑн. Итлӗр тархасшӑн. Сӑвӑ палӑк. Ял варринче пур палӑк, тӑрать унта салтак. Ҫине шинель вӑл выртнӑ, шлемлӑ ҫемйи лаптак. Вӑл тинкерет мӑнаҫлӑн, патвар пек курӑнать. Автоматне тытайнӑ, пире куҫ пек сыхлать. Салтакпала юлташлӑ сип-симӗс чӑршсем, шкул ачисем те лартнӑ илемлӗ чечексем. Ман ват асаттене те вӗлернӗ вӑрҫӑрах. Ун вилӗмсӗр ятне те куратӑп эп кунтах. Ватти куҫҫульленет-мӗн палӑк патне ҫитсен, яшши пуҫне таять те чечек хурать хуллен. Ял варринче пур палӑк, тӑрать унта салтак. Автоматне тытайнӑ, пире куҫ пек сыхлать. Улттӑмӗш номерлӗ пике кӗтсе илӗр тархасшӑн. Мана васкавлӑ ҫамрӑк ҫынна. Эпӗ ҫак ҫӗр ҫинче ыйтса пӗлме васкатӑп. Мӗне кирлӗ пулчӗ ку сана? Эпӗ ма хитре вырӑн тетӗп-ҫке. Мӗнле пулма пӗлнӗ вӑл? Хӗр утравӗ теҫҫӗ ӑна. Епле илемлӗ ят, мӗн ӑна ҫапла каланӑ? Чӑвашла хӗр утравӗ, вырӑсла Маслов остров. Ку утрава Кӗтери патша хӑй Тилхепи ятлӑ чӑваш хӗрне парнеленӗ пулать. Тилхепи тени Тилхепи ухатӗ таврашмаччӗ-и-ха? Вӑл ҫапни ҫапла-ха та, анчах хӗрӗ Тилхепи тетӗп-ҫке. Ҫамрӑксен те хӑлхи илтмест пулмалла шавлӑ ҫамрӑка. Иванов! Асанне, эс пит ан кӑшкӑр-ха, хула параппанӗ ҫурӑлса кайӗ. Эсӗ акӑ мана ҫав тилхепе ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха. Иксӗмӗр телекенсене ма каласа парас мар, хӑлхуна тӑрат. Тӑратрӑм. Пӗррехинче Кӗтерин патша... Ой, Кӗтерин патша ҫак утрава тилхепе ятне хӗре парнелет. Вара... Ага, вот ҫапла. Хайхи туран темле кимӗ аннине кураҫҫӗ. Салтаксене курсан хӑранипе йывӑҫсем пуҫне тарса пытанаҫҫӗ. Кӗтерин патша асӑрханнӑ вырнаҫрӗ. Ара, вӗсене асӑрхама май та ҫук. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юр каҫа-вӗсем таҫтан та кама илтӗнмелле. Хайхи каҫхисене ҫавсене тупса килме хушать. Асанне, эс канашпа ан ҫаврӑн-ха. Кӗскен тилхепи ҫинчен каласа парсан. Кӗскен тетӗн-и? Кӗскен каласан, тилхепи ҫак тилхепие ҫак утрава Кӗтерин патша парнелет. Кайран унтан Астахью туртсине шӑлать, анчах хӗр памасть. Интереслӗ хӗрсем ташлаҫҫӗ. Мӗн интересли пултӑр ӗнтӗ кунта? Асанне, эс тем пӑтраштармастӑн-и? Ним те пӑтраштармастӑп. Кӗтерин патшан класӗнчи сӑмахне пӑхмасӑр каласа пама пултаратӑп. Отныне этот остров именовать Маслов островом. За оказанные услуги девушки Тихий крещеной Дарьи даруется землей. За какие указанные услуги же ҫак ҫӗр ҫинчи ҫӑтмаха парнеленӗ вара? Ара, усламҫӑ-ши? Тилхепи кӗтерин патшана ирхине уҫланӑ усламҫӑпа хӑналать. Лешӗ масло тает во рту лучше заморских тесе ҫини пулать. Нимӗн те пӑтраштармастӑп. Ак ҫапла пултӑр иртнӗ ӗҫ малалла. Ҫамрӑксен ӑсӗ-тӑнӗ ҫавна та ӑнкарса илме ҫитмест. Кӗтерин Тилхепе ҫак утрава упраса хӑварма пултарать. Тилхепе ашшӗпе туйсарла пуп хушшинче тавлашу тӑрсан Нишапа ӗҫ-пуҫа пачӑшкӑ майлӑ ҫавӑрас тесе хутаҫӗнчен вӑкӑр тирӗ туртса кӑларать те ҫак вӑкӑр тирӗпе мӗн чуль ҫӑрлапӑн юпланать, ҫавӑ сирӗн пулать, тет. Тойса пуҫне хыҫкалама тытӑнать. Анчах тилхепи ҫухалса каймасть, ашшӗнчен вӑкӑр тӗлне илет те ҫава илсе витӗр хӑй ҫине ваклать. Кайран ашшӗне пӗр пуҫӗнчен тыттарать, хӑй тепӗр пуҫӗнчен тытать. Вара утрава пӗтӗмпех ҫавӑрса илеҫҫӗ. Да, ӑслӑ хӗр! Вот ҫав пек ӑслӑ хӗрсем. Чӑваш мулран пулать, анчах ҫынран пулмасть. Халӗ вара тӑваттӑмӗш курав конкурс. Чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсӗ. Хӗрсем килте хатӗрлесе килнӗ апат-ҫимӗҫе сире кӑтартса, мӗн ярса пӗҫернине куракана пӗлтерсе жюри членӗсене сӑйлӗҫ. Жюри членӗсем вара тутанса пӑхса хак парӗҫ. Кашни хӗле валли хальхинче 2 минут уйӑрса панӑ. Хӗрсем, эсир хатӗр пулсан пуҫлатпӑр черетлӗ конкурса. Сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ пике васкать. чӑвашсен йӑли-йӗркипе чӑкӑт хатӗрлесе килтӗм. Чӑкӑта ӗлӗк аслӑ апат вырӑнне хунӑ. Ӑна вӑрмана ӗҫлеме каякансене, уя ӗҫлеме тухнисене парса янӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӑкӑта час пӑсӑлман апат тесе шутланӑ. Ачана ят панӑ чух чӑкӑт пуҫласа ҫинӗ. Халӗ эпӗ сире чӑкӑта мӗнле хатӗрлемеллине каласа кӑтартасшӑн. Чӑкӑта хатӗрлеме вӑхӑчӗ нумай кирлӗ. Чи малтанах ӗне суса кӗмелле, сӗтне кӗвӗлттерме лартмалла. Сӗчӗ кӗвӗлсе турӑх пулнӑ пулсассӑн ӑна ӑшӑтма лартас пулать. Ӑшӑнсассӑн тӑпӑрч хутаҫҫи ҫине тултармалла. Виҫӗ сехетрен тӑпӑрч хатӗр. Тӑпӑрч ҫине вара ҫӑмарта, тӑвар, ҫу ярса пӑтратмалла. Пулнӑ хатӗре ҫӑкӑр хуппинчен тунӑ кӑшӑла тултармалла. Ҫур сахатлӑха ӑшӑ кӑмакана лартмалла. Кӑмаки вӗри пулмалла мар. Халӗ эпӗ сире ҫак чӑкӑтпа сире саламласшӑн. Ман чӑкӑта ҫисе курсамӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр. Тӑвар сапаҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫирӗп ҫиппе ҫыхаҫҫӗ те ҫатма ҫине хурса виҫӗ-тӑватӑ кунлӑха кӑмакана лартаҫҫӗ. Шӑрттан хатӗр сирӗн умӑрта. Вӑл темиҫе уйӑх та, темиҫе ҫул та упранма пултарать, пӑсӑлмасть. Шӑрттан питӗ тутлӑ апат, техӗмлӗ. Вӑл чӑвашсен чи аслӑ апачӗ. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике. Палласа хӑярпа пӗрле сӗтел ҫине кӗртсе лартнӑ. Кашни уяврах сӗтел ҫинче пӗҫернӗ ҫӗрулми тата тӑварланӑ купӑстапа хӑяр пулнӑ. Ҫак апат сирӗн умӑрта тутанса пӑхсамӑр. Мӗн ӗлӗкренех чӑваш халӑхӗ кӗрхи ӗҫсене пуҫтарса пӗтерсен выльӑх пуснӑ, шӳрпе пӗҫернӗ. Юлташсене, тантӑшсене, кӳршӗсене, тӑвансене пурне те хӑналанӑ. Эпӗ те паянхи уява шӳрпе пӗҫерсе килтӗм. Ирхине ирех тӑтӑм паян. Ашне тасатса ҫуса вӗретрӗм. Шӑмминчен уйӑртӑм. Мӗн пиҫичченех вӗретрӗм те тутӑ кӗмелли приправсене ятӑм. Тутанса курӑтӑр хорошо. Пилӗкмӗш номерлӗ пике. Ҫӑмартаран пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ мӗн ӗлӗкрен паха ҫимӗҫ тесе шутланӑ. Сайра хутра уявсемпе чӳксем чухне ӑна тутанса пӑхнӑ. Хаклӑ хӑнасем хаклӑ хӑнасем килсессӗн ӑна пӗҫерсе панӑ. Эпӗ сирӗн валли паян Ҫӑмарта хӑпартни пӗҫерсе тикӗсе патӑм. Ирех тӑтӑм, чашӑк ҫине пилӗк ҫӑмарта шӑтарса пӑтратрӑм. Хытӑ пӑтратса сӗтпе хутӑштартӑм. Вара вӗриех мар кӑмакана лартса ятӑм. Ҫак апат питӗ хӑвӑрт пиҫет. Тархасшӑн тутанса пӑхӑр та хак парӑр. Улттӑмӗш номерлӗ пике тухать. Халӑхӗ мӗн ӗлӗкренех хӑйӗн хӑнасене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланӑ. Сӗтел ҫинче шӑрттан, чӑкӑт, шӳрпе, сутӗн, хуран кукли пулнӑ. Эпӗ те сире паян сутӗнпе хуран кукли пӗҫерсе килтӗм. Эпир аннепе ӑна час-часах пӗҫеретпӗр. Халь сутӑн пирки кӑштах каласа парас-ха. Сутӗне пӗҫерме выльӑх ура пуҫӗ кирлӗ. Ӑна лайӑх ҫуса вӗретме лартса ямалла. Вӗремелле нумайрах. Мӗншӗн тесен какай шӑмӗнчен лайӑхрах илӗнет. Какая пӗҫерсен пӗчӗк кусоксемпе вакламалла. Тути пултӑр тесе тӑвар, ыхра, лавр ҫулҫи ямалла. Хытӑ сивӗ ҫӗрте тухса хумалла. Вӑл хытать, вара сусӗм пулать. Тата хурӑн кукли ҫинчен каласа паратӑп. Ӑна чуста илеҫҫӗ те тӑпӑрч хураҫҫӗ, пӗчӗк кукӑльсем тӑваҫҫӗ. Тӑванлӑ вӗреннӗ шыва 70 минутлӑха яраҫҫӗ. Эсир ҫак ҫимӗҫсене тутӑнса пӑхсан, вӑл сире килӗшессе эпӗ питӗ шанатӑп. Конкурса ҫиччӗмӗш номерле Тепӗр кун ырӑ каҫ пултӑр. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтанах тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме ӑста пулнӑ. Хӑнасене хуплу пӗҫерсе кӗтсе илнӗ. Эпӗ те паян хуплу пӗҫерсе килтӗм. Тархасшӑн тутанса пӑхӑр. Тавах. Сцена ҫине саккӑрмӗш номерлӗ пике тухать. Кӗтсе илӗр! Конкурса шӑртан пӗҫерсе килтӗм. Шӑртан чӑвашсен ӗлӗкхи апат-ҫимӗҫӗ. Чӑвашсем ӑна кашни выльӑх кашни выльӑх пуссан пӗҫернӗ. Ман кукамай та ман кукамай та пысӑк уявсене сӗтел ҫине шӑрттан лартать. Эпир те паян аннепе кукамайӑн йӑли-йӗркине тытса пырса шӑрттан пӗҫерес терӗмӗр. Эпир ӳпке эпир чӗре, пӗвер, ӳпке тӑваткаласа турарӑмӑр та Суханпа, тӑварпа пӑтратса вӗсене выльӑх хырӑмӗ ӑшне чикрӗмӗр. Кӑмакара лартса пӗҫертӗмӗр. Тутанса пӑхӑр пирӗн шӑрттана. Ҫӗр тӗрекӗ. Кашни ҫӑкӑр чӗлхинче хӗвел шевлисем, ӑшӑ ҫумӑрӑн кӗмӗл тумламӗсем, кашни ҫӑкӑрӗнче ҫӗрӗҫченӗн вӑй-халӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ, савӑнӑҫӗ. Ҫавӑнпа паянхи уява атте ҫитӗнтернӗ тулӑ ҫӑнӑхӗпе пӗҫернӗ ҫавра ҫӑкӑрпа тата салат сырӗпе сӑйламашкӑн жюри членӗсене кӑмӑлӑм пур. Ытларах паллаштарас тӗллевпе 2015 ҫула Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Эпир вара кӑҫалхи Тракин пики конкурса тепӗр ҫӗнӗ конкурс кӗртрӗмӗр. Чӑваш Енре ҫак ҫула Константин Васильевич Ивановӑн хальхи чӑваш литературине никӗслевҫӗн вилӗмсӗр Нарспи поэма авторӗн ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ. Кӑҫал халӑх поэзийӗн ҫутӑ ҫӑлтӑрӗ Константин Васильевич Иванов хӑйӗн Нарспи поэмине ҫырнӑранпа 106 ҫул та ҫитрӗ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра, хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Сивӗ, хаяр хӗл иртет, каять йӗрсе, хурланса. Сив куҫҫулӗпе йӗрет, иртнӗ куншӑн хуйхӑрса. Путӑксемпе, варсемпе ҫӗмӗрӗлсе шыв кӗрлет. Анчах мӗнле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Хӗл куҫҫулӗ шавласа юхса кайрӗ ҫырмара. Ачи-пӑчи выляса чупса ҫӳрет урамра. Тата пуҫ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек. Икӗ куҫӗ хуп-хура, икӗ хура шӑрҫа пек. Явӑнаҫҫӗ хыҫалта ҫивӗч вӗҫӗ кӑтрисем. Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатать тенкисем. Куҫӗсемпе пӑхнӑ чух каччӑн чӗри ҫӗкленет. Ҫӳхе тути кулнӑ чух каччӑн чунӗ ҫемҫелет. Хирти сарӑ чечеке ӑшӑ куҫпа кам пӑхмӗ? Ун пек лайӑх хитре хӗре мӗнле каччӑ юратмӗ? Кӗмӗл шӑнкӑрав сасси пек шӑнкӑртатса юхать Константин сӑвви. Сӑвӑн кашни сӑмахӗ илемлӗ, уҫӑ, вырӑнлӑ, чуна илӗртет. Ҫичӗ ютран килчӗ юр, атте киле хӑтана, сарӑ хӗре ҫураҫать ҫичӗ ютри пуяна. Атте, анне, ан васкӑр, тата пӗр ҫул тӑрӑр-ха, пӗртен-пӗр хӗрӗре тата пӗр ҫул усрӑр-ха. Атте-анне ӳсӗрпе хӗрне итлес темерӗ, каччи пуян тенипе хӗрен чунне пӗлмерӗ. Ватӑ чун та хытӑ чун, хытса кайнӑ кӗҫҫе ҫав. Ҫамрӑк чун та пӗчӗк чун, чунӗ ытла ҫемҫе ҫав. Кайӑк чунӗ пулсассӑн йӗрӗччӗ те кулӗччӗ, ҫунаттисем пулсассӑн вӗҫӗччӗ те кайӗччӗ. Каҫӑ сыпӑка Светлана Леонтьева вулать. Ҫаплах мана Нарспиҫӗм, ҫаплах мана Нарспиҫӗм. Ҫаплах мана Нарспиҫӗм. Ҫаплах вара шутланӑ-ши ӑраскалӑм? Ҫаплах сана ирҫелӗ илсе каясшӑн-им усал? Ах, телейӗм ҫук та ҫав. Аннӳ, аҫу пит пуян, хӑйӗн пуянлӑхӗпе пурӑнаҫҫӗ. Ҫук ҫын. Килсем ситне, мӗншӗн ҫына ӳкерес? Ӑҫта тарса каясла пуян атте-аннерен? Атте-анне ухмах ҫав, мӗн каласа кӑтартать? Ситне, кала, ӑҫта каяс? Мӗн тӑвас? Каҫ пулсан паян туя лартаҫҫӗ. Пӑшӑлтарик ялта манӑн туя пуҫлать. Тӑшман Тем пек юратса, савса эпӗ пурӑнтӑм. Анчах ҫапах ҫак пулсан ҫамрӑк пулсан. Пӗр-пӗрне пуҫӑм пур, вӗри юнлӑ чӗрем пур. Ватӑ карчӑк аннем пур, урхамах пек утӑм пур. Вӗсенчен те хаклӑрах чунӑм савни эсӗ пур. Анчах сана та паян туртса илнӗ тӑшман пур. Вӑл тӑшмана пӗтерме манӑн икӗ вӑйлӑ алӑм пур. Пачах ӑна пӗтерсен унран усал тӗнче пур. Хӑвӑн кӑмӑлу пулсан лаша ҫине ларӑттӑм. Аяккалла ку ялтан вӗҫӗттӗм те кайӑттӑм. Туй сыпӑка Александра Яковлева вулать. Пӗрремӗш номерлӗ пике. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илӗр тархасшӑн. Хӗвел тухнӑ тухманах тӗтӗм кайрӗ ял ҫинчен. Куҫне уҫнӑ-уҫманах ларать чӑваш мунчинче. Ҫимӗк кунӗ ерипе ҫынсем мунча кӗреҫҫӗ, ҫимӗк курӑкӗпеле ҫан-ҫурӑма хӗртеҫҫӗ. Ват аттесем-аннесем ҫапла хушса хӑварнӑ. Ҫапла паян чӑвашсем мунча кӗрсе тасалнӑ. Ҫӗнӗ кӗпе-йӗмпеле тухрӗҫ вӗсем урама, тухрӗҫ вӗсем ерипен, утрӗҫ хире туй курма. Акӑ туй та, акӑ туй, пирӗн туйсем ҫаплалла, Турикасри туй сасси янратать ҫур яла. сывӑ. Хӗвел анса пытанать, Силпи ялӗ лӑпланать. Тӗттӗм пулса ҫитеспе пирӗн туй та саланать. Ялти хӗрсем, каччӑсем вӑййа тухнӑ выляма. Тухнӑ пирӗн Нарспи те хӗрӗмӗрне ӑсатма. Юлашки каҫ выляса, юласа арӑм пуличчен, юлашки каҫ Сетнере курас юта кайиччен. Сетнер тӑрать ҫавӑнта, пуҫне усса, хуйхӑрса, сарӑ хӗрӗн куҫӗнчен юхать куҫҫулӗ юхса. Вӑйӑ ҫынни салансан пайтах вӗсем калаҫрӗҫ, ыталаса пӗр-пӗрне тӗттӗм ҫӗрте ҫухалчӗҫ. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Светлана Тихонова Тарни сыпӑк. Ҫак ырӑ ҫын Михетер хӑйӗн хӗрне юратса Аслӑ ҫӑварни хыҫҫӑнах хучӗ ӑна ҫураҫса. Пулас пуянлӑхсем тӳсеймесӗр кӗтеҫҫӗ. Икӗ пуян пӗрлешсен шеп те пулӗ туй, теҫҫӗ. Ҫинҫе хӑҫан ҫитӗ-ши? Епле вӑхӑт ирттерес? Ҫимӗк кунӗ инҫе-ши? Епле унчченех тӳсес? Михетерӗн килӗнче парне валли ҫӗлеҫҫӗ. Туйӑм хӑватне сиссе вӑйран тухса ӗҫлеҫҫӗ. Анчах Нарспи сарӑ хӗр туй пуласран хурланать. Вӑрттӑн-вӑрттӑн вӑл йӗрет. Сетнер ятне асӑнать. Итленӗшӗн тавах. Анна Васильева пулать. Нарспи ӗҫӗ сыпӑка пулать. Арӑм пултӑм ирӗксӗр, атте-анне хушнипе. Анчах хӗрӗм, мӗскӗнӗр, ырӑ курмасть каччипе. Хӗрхенмесӗр хӗрӗре ҫичӗ ютӑн аллине, ҫичӗ юта ют ҫӗре парса ятӑр мӗскӗне. Халӗ хӗрӗр, мӗскӗнӗр, асап курса пурӑнать, ӑна ватӑ упӑшки йытӑ вырӑнне хурать. Мӗншӗн мана савнинчен ҫаплах ятӑр уйӑрса? Мӗншӗн кунта киличчен ҫимерӗм-ши хам пуҫа? Мӗншӗн пӗр ҫуртра пурӑнас хаяр тӑшманпа? Пӗтес мар-ши куҫӑмпа? Епле тӳссе пурӑнас? Качча пачӗ ҫирӗпсӗр, пулмарӗ-ҫке ырлӑха. Атте-анне ӑссӑрри ырлӑха мар, хурлӑха. Качча пачӗ ҫирӗксӗр, савӑнӑҫ ҫук ҫак тӗнчен. Атте-анне ӑссӑртан савни юлчӗ пӗр пӗччен. Качча пачӗ ҫирӗпсӗр. Ятӑм ҫӗрчӗ тахҫанах, атте-анне ӑссӑртан. Пулчӗ асапӑм анчах. Качча пачӗ ҫирӗксӗр. Капла пурӑнса мӗн пур. Атте-анне ӑссӑртан. Манӑн пурнӑҫ хӗн-хур. Качча пачӗ ҫирӗксӗр, пулмарӗ-ҫке ырлӑха. Атте-анне ӑссӑрри, ырлӑха мар, хурлӑха. Атте-анне сыпӑка саккӑрмӗш номерлӗ пике Маргарита Гаврилова вулать. Арӑм пулнӑ пуҫӑмпа килсе пырса тӑрӑп-и? Арӑм пулнӑ. пуҫӑмпа киле пырса тӑрӑп-и? Савман качча кайсассӑн татах асап курӑп-и? Ҫук, ҫук, атте, ан чӗнсе, халь тин киле пыраймӑп. Ҫапла пулса пӗтсен тин Ҫапла пулса пӗтсен тин каччӑ кӗтсе лараймӑп. Эсир мана ӳстертӗр. Ача чухне юратрӑр. Анчах ӳссе ҫитрӗм те хӗрӗр чунне курмарӑр. Эпӗ сире кӗл турӑм. Эпӗ сире йӑлӑнтӑм. Виҫе ҫите пуҫласан йӑваланса макӑртӑм. Анчах, анчах эсӗр хӗрӗве ӳстерессе ӳстертӗр, ӳстертӗр те укҫашӑн сутса ярса пӗтертӗр. Мӗншӗн ҫаплах хӗре парса ятӑр кашкӑра? Саншӑн ҫав пур ырӑ, саншӑн ҫав пур ырӑлӑх, мӗн пурри те укҫара. Нарспи ҫути ҫумне конкурс вӗҫленчӗ. Халӗ вара улттӑмӗш конкурс вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Конкурс курав чӑваш тумтирӗн илемӗ хӗр тантӑшсем тархасшӑн. Каҫӑн кӗтнӗ вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Сцена ҫине конкурса хутшӑннӑ пикесене чӗнетпӗр. Пӗрремӗш номерлӗ пике Александра Яковлева. Иккӗмӗш номерлӗ пике Анна Васильева. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Анастасия Кириллова. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пике ой, Валентина Иванова. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике Светлана Леонтьева. Улттӑмӗш номерлӗ пике Ксения Иванова. Ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Анна Кузьмина. Саккӑрмӗш номерлӗ пике Маргарита Гаврилова. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Тихонова Светлана. Сцена ҫине жюри председательне Алексей Иванович Васильева тата Трак ен пики икӗпин те 15 Арсентьев Николая хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫитрӗн те вӑхӑт пӗтӗмлетӳ тӑвасси. Чӑн та, паянхи каҫ пире мӗн кӑтартрӗ ӗнтӗ. Трак тӑрӑхӗнче пирӗн чӑн-чӑн арҫынсем, Трак тӑрӑхӗнче пирӗн чи-чи хитре, чи-чи пултаруллӑ хӗрсем пурӑнаҫҫӗ. Паянхи конкурса хутшӑннӑ пикесене пӑхнӑ май пурте маттур, пурте пултаруллӑ, пурте хытӑ тӑрӑшнӑ паянхи конкурсра хӑйсен ятне, ашшӗ-амӑшӗн ятне, асаттесен асаннесен ятне, чӑваш ятне ярас мар тесе. Пирӗн те жюрисен питӗ те йывӑр пире килчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн суйласа илмелле чи-чи-чи-чи, чи-чи-чи пикене. Мӗн тӑвас тен ӗнтӗ? Ҫапларах пулин те кам курса савӑнса шӑхӑрса ларать, кам ӗҫлесе пуҫ ҫӗмӗрсе ларать. Кашни хӑйӗн ӑраскалӗ. Мӗнле ӗнтӗ? Чӑн пек вӑл. Ҫапах та, ҫапах та ман чӑн та ҫак пикесене пике тесе саламлас килет. Паян ҫакӑнта пире хӑйсен пултарулӑхпе кӑтартнӑшӑн, паян те вӗсем хӑйсен кӗске пурнӑҫӗпе, кӗске пурнӑҫӗнче мӗн-мӗн тума пултарнинче, хӑйсен ӗмӗчӗсемпе ташӑ-юрра та, мӗнле калаҫҫӗ, пултаруллӑ ҫын вӑл юрра та, ташӑра та, вӗренӳра та, спортра та, пур ҫӗртре те, пур ҫӗртре те пултаруллӑ. Ҫакӑнта эп хам пӑхса ларнӑ май ӗнтӗ пирӗн кунта чӑваш чӗлхи учителӗсем те пур. Ман ҫакӑн пекрех малтан пӗтӗмлетӳ тӑвас килчӗ. Вӗсем пурте шкул ачисем. Шкул ачисем те вӗсене питӗ лайӑх чӑваш тӑван литературине вӗреннӗшӗн ҫулталӑк паллине пиллӗк паллӑ лартса парас тесе пӗтӗмлетмелле пулчӗ. Анчах та ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗп тӗллевӗ мар, пирӗн тӗп тӗллевӗ Трак Ен пикине суйласси. Иркаҫ пурне те иртнӗ хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе саламлатӑп пурне те. Пире питӗ-питӗ йывӑр пулчӗ суйлама, анчах та суйларӑмӑр. Пирӗн Трак енче питӗ илемлӗ те хитре, сӑпайлӑ пикесем. Тата пуҫ ӗнтӗ. Номинацисемпе. Трак Ен пики, ҫепӗҫ пике. Номинацире ҫӗнтернӗ пике Маргарита Гаврилова. Ырӑ пике номинацире ҫӗнтернӗ пике Ксения Иванова. Чипер пике номинацире ҫӗнтернӗ пике Светлана Леонтьева. Тарават пике номинацире ҫӗнтернӗ пике Анастасия Кириллова. Хӳхӗм пике номинацире ҫӗнтернӗ пике Анна Васильева. Хӳхӗм пике, хӳхӗм пике, ҫав чечексем те нумай. Кӑмӑллӑ пике номинацире ҫӗнтернӗ пике Валентина Иванова. Ӑста пике номинацире ҫӗнтернӗ пике Анна Кузьмина. Куракансем кӑмӑлланӑ пике номинацире ҫӗнтернӗ пике. Кунан те куракансем хӑйсем суйлав суйлава пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх. Александра Яковлева пике. Вице Трак ен пики 2015 номинацире ҫӗнтернӗ пике Светлана Тихонова. Тата эпир халь Чичи Трак ен пикине. Трак ен пики 2015 номинацире ҫӗнтернӗ пике Александра Яковлева.